Done, done, done. हो गया। এই রেফারেন্স দিয়ে আসছে। চেহারাও আসবে। কিসের মধ্যে দিয়ে আসছে? Very good. আচ্ছা, to go back. Page by page. এইটাই শুধুমাত্র দেখতে হবে। আর এইদিকে যাওয়ার জন্য এইটা। বাহ। এখানে ট্রেনিং এ যারা যাবে, সম্ভব? আইসা তখন আজকে সারি। তোমরা কয়েকজন সারি লেও। trade@gmail.com। ওকে। करना चाहिए, ठीक है ना? अभी नहीं, आज नहीं। স্পিকারটা স্যার একটু নামাই দেন। নামাই দেন। প্রবীণ জি। আপনার ওকে? সিএম সাহেব? ওকে? হাততালি। এবার স্পিকার সাহেব ওকে কিনা দেখেন। যারা বসে জমা করবেন, করবেন। যখন ওয়ালে নেমে দিবেন। সবাইকে Selected the implementation partner following all the necessary India for implementation of the project in our state. Tripura signed the memorandum of agreement, issued the project guidelines in March. You know that e-Bidhan is a Mission One project under Digital India program and the Ministry of Parliamentary Affairs. At the beginning, I welcome you all.